Les secrets d'une langue. L'expression très célèbre « qui va à la chasse perd sa place ». L'exemple même d'un dicton populaire qui ne pouvait avoir que de l'avenir, facile à retenir à cause de sa rime, mais dont l'origine s'est perdue dans les méandres de la langue. Qui va à la chasse perd sa place, cela veut dire qu'en quittant sa chaise ou son fauteuil au théâtre, au cinéma ou dans un parking, on court le risque de trouver à son retour l'endroit occupé par quelqu'un d'autre et de ne pas pouvoir le récupérer. L'expression nous vient directement de cet ancien sport très prisé jusqu'à la Révolution française, dont je vous ai déjà parlé dans cette chronique. C'est le jeu de paume, ancêtre du tennis. Il ne se jouait pas avec une raquette, mais avec la paume de la main. La balle était fabriquée à partir de liège et de tissu. Il fallait la faire rebondir sur le sol, mais aussi sur les murs et même le plafond, les joueurs se la renvoyant de part et d'autre d'un filet tendu au milieu du terrain. Bref, un jeu aux règles compliquées et au vocabulaire aujourd'hui perdu. La balle n'avait le droit de rebondir qu'une seule fois sur le sol, la chasse étant le nom de l'endroit qu'elle touchait éventuellement au deuxième rebond, ce qui faisait perdre le point, changer les joueurs de côté et abandonner le service, comme on dit aujourd'hui au tennis. Qui va à la chasse, celui qui laisse passer la balle sans réussir à la récupérer à temps, perd donc sa place, doit renoncer à sa position au profit de son adversaire. Difficile d'imaginer pareille origine.